Совет Союзӗн Геройне, халӑх артистне тата вӗрентӳ министрне ҫитӗнтернӗ Урпаш шкулӗ 125 ҫул тултарчӗ. Уява вӑл тӗрлӗ ҫулта вӗренсе тухнӑ ҫынсене пухрӗ. Сумлӑ юбилей пулнӑ май шкул хастарӗсем пысӑк уяв ирттермесӗр пултараймарӗҫ. Ҫавӑнпа та палӑртнӑ кун Урпаш шкулне унтан вӗренсе тухнӑскерсем тата хисеплӗ хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсен хушшинче Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов. Вӑл кунта пулнӑ май паянхи вӗрентӳ процесӗпе те кӑсӑкланчӗ. Ҫак шкул 1889 ҫулхи юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче хресчен ҫуртӗнче хута кайнӑ. 125 ҫул каялла 32 ача парта хушшине ларнӑ. Унтанпа Урпаш шкулӗнчен пин-пин ҫамрӑк ӑс-тӑн пухса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑнӑ. Вӗренсе тухакансенчен нумайӑшӗ юратнӑ ялӗнчех тымар ярса Тӑван ҫӗршывшӑн ырми-канми ӗҫлеҫҫӗ. Кунта хӑй вӑхӑтӗнче Совет Союзӗн Геройӗ Евгений Пайгусов, Чӑваш халӑх артисчӗ Валериан Пайгусов, Борис Иванов фотоӳнерҫӗ, Чӑваш Республикин вӗрентӳ, наука тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ тата вӗрентӳ министрӗ пулнӑ Рюрик Морозов тата ыттисем те. Тивӗҫлӗ пӗлӳ илнӗскерсем тӑван шкулӗ пирки манмаҫҫӗ, час-часах тӗрлӗрен мероприятисене хутшӑнса ачасене хавхалантараҫҫӗ. 25 ҫул каялла эпӗ ҫакӑнта шкул ачи пулнӑ. 100 ҫулхи юбилей уявне ирттернӗ ун чухне. Халӗ эп пӑхатӑп та шкул ачисем ҫине. Эпир те вӗт ҫавӑн пек 25 ҫул каялла уява хатӗрленнӗ, юрӑсем, ташӑсем юрланӑ, концерт лартнӑ. Питӗ савӑнӑҫлӑ. Ветерансем те кунта сумлӑ вырӑнта. Аслисем кӗҫӗннисене тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Ӗлӗк пулса иртнӗ пулӑмсем пирки каласа парса вӗсен тавракурӑмне пуянлатаҫҫӗ. Чӗрӗ тӗслӗхе курса ачасем пултарулӑх вӑрттӑнлӑхӗсене тарӑнрах ӑнланма, хӑйсен пурнӑҫ ҫулне тӗрӗс суйласа илме пултараҫҫӗ. Аслисем акӑ вӗсене кура хӑйсен ачалӑхне аса илеҫҫӗ. Светить глазами синие ночи, Мы пионеры, дети рабочих, Близится эра светлых годов, Клич пионера всегда будь готов. Паянхи шкул ачисем те уява тӗплӗн хатӗрленнӗ. Кунта тӗрлӗ енлӗ аталаннӑ ачасем вӗреннине ҫирӗплетеҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов ӗҫре палӑрнисене Хисеп хучӗсемпе палӑртрӗ. Паянхи уяв пирки малашне ҫак картина та аса илтерӗ. Ку йӑлашӑн тунӑ пулӑм ҫеҫ мар, коллектив юлашки ҫулсенче район, республика шайӗнче ҫине-ҫинех пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвать. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ 2005 ҫулта уҫнӑ ҫӗнӗ ҫуртра вӗренеҫҫӗ ачасем. Илемлӗ ӗнтӗ унта, таса, вот пӗтӗмпех ҫӗнӗлле, компьютерсем, сӗтел-пукансем ҫӗнӗлле пӗтӗмпех. Эпир вӗреннӗ чухне, паллах, вӗсем пулман. Эпӗ 76-мӗш, 78-мӗш ҫулсенче вӗреннӗ. Ҫав ҫурт вӑл икӗ хутлӑччӗ. Эпӗ янӑмран пынӑ та пирӗн янӑмра икӗ хутлӑ ҫурт пулман. Мана ҫак икӗ хутлӑ ҫурт вӑл питӗ чаплӑ ҫурт пек туйӑнатчӗ. Физкультура урокӗсенче ӗнтӗ перерывра, тӑхтав вӑхӑтӗнче уроксем хушшинче тӑхтав вӑхӑтӗнче пире унта хыттӑн утма, чупма ирӗк памастчӗҫ. Асӑрханӑр, йӑтӑнса анма пултарать шкул тесе. Но вӑл чӑтрӗ. Ҫак шкулта ирттернӗ самантсене уява пухӑннисем ырӑ сӑмахсемпе ҫеҫ аса илеҫҫӗ. Ҫакӑнта пурнӑҫ пуҫламӑшӗ пулнӑ-ҫке. Пӗлӳ илнисӗр пуҫне кунта ырӑпа усала уйӑрма вӗреннӗ. Кунта ҫынсемпе хутшӑнма хӑнӑхнӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Владимир Корсаков.